كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа тахана вай кхидӀа дӀадоьшур ду ميثاق الظلم وشعب أبي طالب аьлла. Цул хьалха дӀадаханчу дарсехь вай дийцира элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халонаш, цо хьегна халонаш, цо хьегна болу баланаш, тӀаккха цу мушрикнаха и сужуде вахча, чуьраш цу эмкале цуьнан букъа тӀе а йохкуш, и тайпа баланаш хьегна цо, халонаш хьегна цо, зенаш лайна цо шен къомера. Иштта цуьнан асхьабаша а. Ткъа элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀижрат де аьлла, дӀабахийтинера уьш Хьабашате. ХӀунда аьлча цигахь цхьанна а дена зулам ца деш паччахь ву аьлла. Цо гойту вайна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хенахь гондахь долуш долу хӀума, ярта дӀаккха нехан махкашкахь лелаш долу хӀума, иза хууш хилла иза. Хьабашате бахийтина уьш элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу махка ца бохуьйтуш. ХӀунда аьлча цу Хьабашатехь долу хьал девзина элчанна, хиъна цунна. Иштта хила везаш ву бусалба нахана коьртехь волу стаг, гондахь долу хӀума девзаш, махкашкахь лелаш долу хӀума девзаш, бусалба динца мостагӀалла хьан мичахь ду, мостагӀалла мичахь дац. ميثاق الظلم وشعب أبي طالب. اشتد الأمر بالمشركين. Мушрикнехан болх церан чӀагӀбелира, цаьрга долу хьал чӀагӀделира. فاجتمعوا وتحالفوا على بني هاشم وبني المطلب. Уьш вовшах а кхийтира, цара барт бира Бану ХӀашимна а, Бану МуттӀалибна а дуьхьал. ألا يناكحوهم. Цаьргара зударий ма бахкабе, я цаьрга дӀа ма бахийта. ولا يبايعوهم. Цаьрца йохк-эцар ма лелае. ولا يجالسوهم. Цаьрца вахьа ма хийша. ولا يخالطوهم. Цаьрца цхьаьна дӀа ма э. ولا يدخلوا بيوتهم. Церан хӀусамашка ма гӀо. ولا يكلموهم. Цаьрца къамел ма де. Мел даккхий хӀуманаш ду. Блокада ю-кх хӀоттош. ТӀаккха мацалла, хьогалла, гергарлонаш дӀахедош. Цхьа а цаьрца юкъаметтиг йоцуш, царна йина блокада ю цара. Ӏалашо хӀун ю цунах? حتى يسلموا إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم للقتل. Элча хьало баха цара ве. Элча схьаваллалц и ве. وكتبوا بذلك صحيفة. И хӀума дуьйцуш, цара яздира кехат. ХӀинца иза мушрикнеха цунна дуьхьал болу тӀом а элчан мел чӀогӀа бу. Тахана а хьабогӀуш бу иза, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьабаьзна болчу нахана дуьхьал. Хир болуш бу иза. Цара вай массо а дона тӀедогӀу долу рицкъ сацор ду. Вайца йолу юкъаметтиг хадор ю. Вайца йолу гергарло хадор ду. Ша дерриг а дийр ду. ХӀокху дин тӀера вай даха. Массо а агӀо цу хенахь хилла долуш долу хӀума вайна а хьаду. Вайна а лелош ду. Лелор долуш ду. Цундела хаза масала элчангахь ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тамашийна дерг хӀун ду? Элчанна цхьаьна дӀахӀоьттина цуьнан къомах болуш болу керстанах, мушрикнах бу-кх и бала хьоьгуш. ХӀунда аьлча и тайпан фанатизм, и тайпан национализм, и чӀогӀа хилла церан. И бахьана долуш элча ларвина цара. Абу ТӀалиб цунна улле а ваьлла. Цо хьоьгуш йолу хало хьоьгуш, мацаллал, хьогалла а ловш Ӏийна-кх иза. И хьамия, олу цунах хьамия, национализм, цунах ши пайда, цхьа пайда, уггар дика хӀума а дина цо, уггар вон хӀума а дина Абу ТӀалибо. И национализм бахьана долуш. Уггар дика хӀума цо динарг хӀун ду, элча ларвина цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар вон хӀума хӀун ду, шен ширкан тӀехь велла иза, бусулба дин тӀе ца оьцуш. تم هذا الميثاق وعلقت الصحيفة في جوف الكعبة. И барт чекхбелира. وعلقت الصحيفة. И кехат хьалавеллира في جوف الكعبة، يعني في داخل الكعبة، КаӀбат чохь. وحبس المسلمون في شعب أبي طالب. Абу ТӀалиб, цуьнан аренахь, бусулба нах чубоьхкира. واشتد الحصار. Царна бина болу го, блокада чӀагӀъелира. وقطعت. ХӀинца го, цу мушрик наха цхьа а хӀума дуьтуш дац. Уьш юхабаха гӀерташ. Массочу агӀор хӀокху бусулба дин дуьхьал лелош тӀом бу цара. Цундела хаа деза бусулба стагана. Хьо цкъа юха волу-кх хьайн динца доьзна долуш долу хӀума. Цкъа ахь уступка йо-кх, керста нах дӀабуьйлур бу хьуна. Массочу агӀор. ТӀам ца гӀиртина уьш. ХӀинца иштта блокадаш еш гӀиртина уьш, элча юхаваккха. Ахча даьхни Ӏехо гӀиртина уьш. Зударшкахула Ӏехо гӀиртина иза. Шаьш тоьлла йолу зуда маре лур яра хьуна, тоьлла долу даьхни лур дара хьуна, шайна тӀехь паччахь хӀоттор вара хьо. Керста нах массо а агӀо дӀахьуш бу и тӀом, массо а агӀо. Цундела хьуна хаа деза, хьо элчан новкъахь валахь, муьлха агӀор хьуна и испытание тӀейогӀур йолуш юй. وقطعت عنهم الميرة. Царах дӀахадийра даар-малар, продовольствие. ميرة — продовольствие. فلم يكن المشركون. Мушрик нах бацара, يتركون, Ӏад дуьтуш, я Ӏад юьтуш, طعاما, яа хӀума, يدخل مكة, يدخل مكة, или يدخل مكة, Макка чу йогӀуш йолу яа хӀума ца юьтура цара. ولا بيعا, йохка-эцар ца юьтура цара, إلا بادروه, цуьнга сихо еш бай, فاشتروه, шайна схьаоьцура цара. حتى بلغهم الجهد. Элчанга, цуьнан сахьабашка, цуьнца цхьаьна болчаьрга хало кхечира цаьрга оццу бараме. والتجأوا إلى أكل الأوراق والجلود. Дукха мацбелла дитта тӀера гӀаш а, цӀоканаш а яа буьйлабелира уьш. وحتى كان يسمع من وراء الشعب أصوات نساء، حتى كان يسمع من وراء الشعب أصوات نسائهم وصبيانهم يتضاغون من الجوع. ТӀаккха дукха чӀогӀа цаьрга мацалла, хьогалла кхечира, тӀаккха гӀаш цара дууш. Ойла ехьа тахана, дитта тӀера гӀаш хьаэца и дууш ву-кх хьо. Мел инзаре хӀума ду иза. ГӀаш дууш буьйлабелира уьш. ТӀаккха ехка чу яхьаш йолу хӀума сразу вукхара дӀаоьцуш ю. ХӀокхарал хьалха а бовлий, дӀаоьцуш ю цара иза. Йохка чу яхьаш йолу хӀума. Шамара, кхечарара хьайогӀуш йолу хӀума хьабогӀий хьаоьцуш ю сразу, кхарна тӀекхочийча а яц. Иштта, я кхера цхьа а маре юьгуш яц, я кхаьрга хьайоуьйтуш яц. ХӀунда аьлча юккъахь цхьа гергарло хилчи, вовшах цхьа тӀехӀоьттина цхьамма хуьлу-кх, гергара нах барар, хӀара а дара аьлла. Иза а дац. Эцу хьолехь хилла уьш. وحتى كان يسمع من وراء الشعب أصوات نسائهم. Зударий, церан аьзнаш хезара боьлхуш, وصبيانهم, церан берийн аьзнаш хезара боьлхуш. Эца далийна тӀехьара схьахезара иза. يتضاغون من الجوع, бала хьоьгуш мацаллах. Иштта хало лайна цара. Ну, делахь а, إن مع العسر يسرا. Халонна тӀаьхьа йогӀуш аьтто ю. نقض صحيفة الميثاق. ХӀинца и цара бина болу барт цу мушрик наха. Иза бохор. مر ثلاثة أعوام والأمر على ذلك. Кхаа шарахь Ӏийна уьш иштта. Эцу балха тӀехь хьал иштта долуш. Кхаа шарахь. Ойла е. Тахана цхьана кӀирнах яа хӀума ца хилчи, кӀирнах дуьйцур дац, цхьана дийнахь яа хӀума ца хилчи, вай хьал муха хуьлу? О, долу дуьненан Ӏаржалой хуьлу. Ткъа церан кхаа шарахь АллахӀан дин тӀехь къахьегна цара. وفي المحرم سنة 10 من النبوة نقضت الصحيفة. Мухьаррам баттахь, елча ваийтинчул тӀаьхьа 10 де даьллачул, 10 шо даьллачул тӀаьхьа, 10-гӀа шарахь, то есть, и кехат дохийра. وفك الحصار, и блокада дӀаяьккхира. وذلك أن قريشا كانوا بين راض بهذا الميثاق وكاره له. ХӀунда аьлча Къурайша царах эцу бартана реза верг вара, реза воцург вара. Цундела керста нах даима цхьадолчу хӀуманна уьш реза хуьлу, цхьадолу хӀуманца реза ца хуьлу, хӀетте бусулба нахана дуьхьал доллушехь и хӀума. ХӀунда аьлча шайн цхьа выгодаш ма яцара цигахь. Цундела бусулба нахана хаа деза, муьлхха долу хӀума царна дуьхьал использовать дан, бусулба нахана дуьхьал, бусулба нахана пайдена использовать дан. ХӀунда аьлча ша мел волу керста стаг вовшах реза болуш уьш ма баций. فسعى في نقض الصحيفة من كان كارها لها وتم نقضها. Эцу бартана реза хилла воцург, эцу кехат тӀехь яздина волу бартана реза хилла воцург, и цара дохийра иза. وتم نقضها, и барт бохор кхочуш хилира. Ткъа бусулба нах юханехьа шайн хӀусамашка берзина, шайн даар-малар долуш дӀабуьйлабелира. فائدة إثرائية. عام الحزن, гӀайгӀане шо. اشتهر عند الناس إطلاق هذا الاسم عام الحزن аьлла, гӀайгӀане шо аьлла, наха лелош гӀарадаьлла, على العام الذي توفيت فيه خديجة رضي الله عنها وأبو طالب. И шо ду иза Хадижат а, Абу ТӀалиб а дӀадаьлла долу. ولم يثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام أو أحدا من أصحابه ولا من التابعين سمى هذا العام بهذه التسمية. Деана дац достоверно, элчангара а, я цуьнан сахьабашкара а, я табиӀинашкара а, цара и шо цунах Ӏамул хьузн аьлла хилла аьлла. العام العاشر من البعثة, 10-гӀа шо элча ваийтинчул тӀаьхьа. وفاة أبي طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم. Абу ТӀалиб велира, элчан деваша. ألح المرض على أبي طالب. Цамгар чӀагӀделира Абу ТӀалибан. فلم يلبث أن وافته المنية. Дукха ца Ӏийра иза, цуьнга валар дегӀ догӀуш бен. وكانت وفاته, цуьнан валар дара, في رجب سنة 10 من النبوة. 10-гӀа шарахь элча ваийтинчул тӀаьхьа. بعد الخروج من الشعب ب6 أشهر. Эцу блокада юкъара уьш арабевлла, эцу долинера уьш арабевлла хенахь ялх бутт баьллачул тӀаьхьа. وقيل, аьлла, توفي في رمضان قبل وفاة خديجة رضي الله عنها ب3 أيام. Иштта аьлла, дийцина, хӀара слабый мнение ю, жайна яздинчун гергахь, иза мархи баттахь велла аьлла, Хадижат ялале хьалха кхо де. وفاة خديجة رضي الله عنها. Хадижат кхалхар. وبعد وفاة أبي طالب بنحو شهرين أو بثلاثة أيام, Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа ши бутт баьлча, я кхо де, على اختلاف القولين, то есть шина дешан разногласига хьаьжна, توفيت أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها. ДӀакхелхара бусалбанийн нана Хадижа. ورسول الله صلى الله عليه وسلم إذ ذاك في الخمسين من عمره. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хенахь 50 шо кхаьчна вара шен хенах. النشاط. اذكر إجمالا أقسام الوحي وما أعظمها. Хьахаде доцца вахьйу маса декъе декъало, царах уггар дезаниг муьлха ду. اكتب باختصار المرحلة الأولى من الدعوة. Первый этап призывах. Иза хьахаде доцца. كيف كان موقف المشركين في بداية الدعوة؟ Мушрикнех муха агӀо яра кхайкхам дӀаболалучу хенахь? Призыв, в начале призыва муха яра церан? تكلم على الهجرتين. Шина хӀижратах лаьцна дийца. وما أعظم حدث تم خلالهما. ТӀаккха эцу шина хӀижратехь уггар, в течение этих двух хӀижра, уггар доккха хилла долу хӀума хӀун дара, происшествие хӀун яра? ماذا تعرف عن شعب أبي طالب وكيف تم نقض الميثاق؟ ХӀун хаьа хьуна Абу ТӀалиб, цуьнан шиӀбах, цуьнан дарина, цуьнан аренах лаьцна, бусалба наха блокаде лаьттина болу. ТӀаккха и цара бина болу барт, мушрик наха и бохам муха буьйхира? Цунах лаьцна дийца. والحمد لله رب العالمين.